Siud gillean mo rùin a thog mo thòn, 's e seo an ùr thug sòlas dhuinn, siud gillean mo rùin. Tha iomain cho cudromach, 's e pàirt de do bheatha a th' ann, tha thu ann an coimhearsnachd, tha teaghlach eile agad ann an sgioba iomain agus chan eil càil really nas fheàrr na bhith còmhla ri do theaghlach eile air gach deireadh-sheachdain agus aig trèanadh tron t-seachdain agus tha an-còmhnaidh spòrs nam measg is fealla-dhà agus chan fhaigh thu really buidheann de dhaoine cho coltach riut fhèin agus 's e rud fìor, fìor shònraichte a tha sin. Mar sin, tha caman nam làimh agus cha do chaill mi riamh e, bha sinn san sgoil, bha sinn ag iomain fad na tìde, a h-uile trup a bha an clas a' tighinn a-mach, 's e caman a bh' againn. Chan e, b' e caman ceart ach caman coiridh a bh' againn. 'S e geama stèidhichte ann an coimhearsnachd agus cultar na sgìre againn a th' ann an iomain. Le bhith an sàs, tha thu a' faighinn cothrom na ceanglaichean sin a neartachadh thar nan ginealaichean. Bho shealladh clubannan ùra, chì sibh fhathast teaghlaichean air fad a' faighinn an sàs ann an dòigh, is tha e a' ciallachadh tòrr dhòmhsa a bhith a' faicinn an ìre de dh'obair a bhios a' dol a-steach chun an leasachaidh againn. Gun teagamh sam bith, bidh an obair sin a' brosnachadh a' gheama airson na ginealaichean ri tighinn.